Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, dakkal mo't gaya mo't ti urnong tabakit. Mabalinay na mangirwarta iti may sapay avan. Ay wun alakay, mangirwarta. Daytoyan ti bumaknangan tayo, Kevin lakay. Ni hero mo iti mga ibiyahe. Ayon gayam, agpus ka man iti Facebook, bakit? Isupay no adda man ti pasaheros, agbiyahe akto man ito malam. Adda na panunot ko, lakay. Anya nita bakit? Anya nga ta, nunayunan ta pa'y ti plite. Imbis nga 800 ti singiran ta, pagbalinantan asang aribo. Ayun na niya. No sagsasang aribo ti singiran da iti may sa tao. Dakkel tumit ti maiyawid ko akwarta. Nang runa pa'y no makairwarta iti may sapay avan. Naalam ti kayat ko asawan lakay. Dago sa bumak ng tanukas ta teramidan tabakit. Kat numapasamak day ta, mangrugita iti sa bali pa negosyo. Apartment kumamot, wino transient house lakay. Mayat day ta planong bakit? Saan taunay ang mabanlog no adda ti vantang agbiyahe? Adda pa iti abang or urayin ta. Da kayo maggamda nang. Nakaumay kayo may. Anya jay nadamag kaw, anang irwar kayo manen iti may sa avan. Una nang, iso ti ibiyahe ni Hero. Nay, kitaan nyo anak kaw. Ay nawaw, apay ka din na. Awan permit yung agbiyahe. Saan lang aday ta? Gun-gun dawayan nyo dagiti pasaheros yaw, tadakkel unay ti singsingirin nyo kadakwada. Bayan yun na kita permit dito nang. Isupay kita pagkastusa. Illegal ti kasta anak ko. Kasano nga road no makaswan kayo iti kulurom. Iso nga road arabi ti panagbiyahe mi. Tapno malisyan mi dagita ataga LTO. Anya? Relax kayo kadilaang nanang. Relax. Diskarte mi mo daytoyan ah. Anya a permit kano ti ibagbaga ni nanang? Adamat ti permit ti bantayo ah. Awan ka no ti permit tayong agbiyahe. Ay nawaw, isupay agastos dayta. Dayta nga rod kahit bakit. Di bali tarabi imot ti panagbiyahe yo kinihiro. Malisyan tayo dagiti taga LTO. Kastamod lang timbakan nanang. Ngano daduma, kaslasaan mo ta makawaawat. Di talatan ikaskaso lakay. Ayun na, imbes ang may bayad iti permit, igatang langan iti bagas. Ayun gayam, adda ka din tinakasaritam a pasahero? Adda ti it lakay. Kurang pa iti bakit, nayunam, tapno adda mailugan inton manang. Mayat no mapunno ti van. Wun, sigurado nga adda ti mainayon inton madamdama. Anusan tayo ti aguray lakay. Ano sampay lang tagbiyahe ita, Hero? Di kagbiyahe, manong? Agi na naakpay man. Sige, siyak nga rudan tagbiyahe. Di ka madaragan. Tadakkel mo titid mi abingay mo. Wun manong. Dakkel mo't ati marurnong ko iti panagbiyahe. Isoban tayo man na imbag dagiti pasahero. Tamangan no at dati sang agbayad dita. Sigurado mamasingir mo amin. Sayang mo ti sangaribo. At dalang dagiti agreklamo manong. Dakkel kan unay ti sangaribo. Ay nawa, no ado ti reklamo da. Ibagam nga aglugan da iti sa balalugan. Ano sanda ti agturays no kastaan na reklamo da. Duamat gaya man ti agbibiyahe avan nyo, Mari Cristina. Ah? Wan maray, ni Hero ti mangibibiyahe ti may sa avan. Damag ko kat ni Mina kanupay ti singiryo, Mare. Ay wan maray, 800 a day. Sangaribo itan. Ay nawaw, dakkel unay mat, Mare. Kasla overpricing mat. Ay kat kasta talaga maray. Van mi mat day jay. Da kami ti agdesisyon no mano ti singiran may.
Anya? Kan may sa, uray no sa nga ribo ti singsingiran may. Worth it mo't tasaanan masapul nga agturides dagiti pasaheros may. Diritso ti biyahe. Okay. Mangirwar ka man kit di iti soft drinks ti tamare, taag merindata. Siya kun ti agbayad, ilibre ka taado ti kwartak. Adda ka mat gaya man, hero. Ay, napambanuwa nga ron na lang. Kumusta nga iti biyahe? May tlata, at dati baklod ko. So medyo dakkel tinted ni Manong Kevin, abingay ko. Talaga dakkel ti maitid na kan ka ta sobra mat ti singsingirin nyo. Agasam ta sa nga ripaw. Ay nawaw, ninanang mo. Kasta talaga tinegosyo. Ay siya kun ti madanagan iti kastangar aramidan yaw. Anya ko matipagdanagan yun, nanang. Awan ti permit da manong mo. Kasano numayra na nga adda dagiti taga LTO kat pagmultaan da kayaw. Basta siya, aramidag, no anya timbagadang aramidag, nanang. Adda ak manan anak kao. Anya ka di manan ti bagayo, nanang. Adda mang mangag ko a reklamo may papan iti sangaribo asing singirin nyo kadagiti pasaheros siya. Ay nawaw, bayaan nyo, tagreklamo daging gat kayat na, nanang. Anya? Numanginaan da iti sangaribo asing singirin me. Diaglugan da iti sa bale. Awan ti nasakit ang bakrang ko niya. Sana nasaya at tikasta pa nagsasao manak ko. Pudlumot nga nang. Aglugan da iti sa bale, no di da ka ba ilan abayadan ti singsingirin may. Period. Awan lang nga ruden permityo. Dakkel pa'y unay ti singsingirin nyo. Di kay mabutang iti karma. Nagadulagi din nga muyo, nanang. Di ka agpatangken, ta saan laeng nga itati aldaw, Kevin anak ka. Mabalinan lakay. Mabalinan marugyan ti apartment plano ta. Adda ka ti tinakasaritan bakit? Damanong tito. Danda ni malpas ti ipatpatakdar da abalay jay sentro. Numalpas day jay, ti apartment tamatan ti ipatakdar da. Nasayat mo't nga ron. Marugyan ko iti kabiitan na panawan. Tapno adamot ipaabang ta. Wen, iso ti imbagak ni manong tito. Napartak kanumo kit di dagiti kakadwana Sigurado malpas da adagos. Mangirwar ka nga ron iti kwarta. Tapno adda magastos. Mano ti mairwar lakay? Depende mano ti kasapulan. Mano ti imbaga ni manong tito keng kaya. Awan pa'y nga ron, jak na saludsod. Saludsudem pa'y. Tapno amuta no mano ti kwarta nga irwar mo iti bangkong. Anya to may mugatangan, Mari Cristina? Karne ti baboy no adda maray. Mano a kilo? 3 kilo. Ay nawaw, nagadon? Iso ti ilutok pangaldawan dagiti trabahador mi maray. Aywan, anya di ipatpatakdar da Mari. Balayo manan? Saan abalay? Apartment maray. No kasta, adda manan ti ipaabang yo? Wen, ipaabang may tapno adamat at urayan mi iti binulan. Aywan mayat day tamare. Talaga gayam adakkel ti maalalayo iti van nga ibibiyahe dala kay mo kan ti kabsat na. Dakkel mo't ata dua jay van mi maray. Saksa sangaribo ti singsingiran may. Aywan gayam maray. Adto'y ti bayad ti karne. Amangan numalipata. Irwar mo matlaangan ti karne agagatangag. Tanay, anyat orasan maray. Kat agluto akpailaan. Ay nawaw, ni Hero matimawag. Anya ti baga na ito at tao. Sungbatang man. Hello, Hero ading ko. Manong Kevin? Ay nawaw, sa dinutayan mo aya? Apay akas ti boses mo? Natiliw ti Van, Manong. Anya? Nakasaritak na kiti taga-LTO tay, Manong. Ay nawaw, agrason ka Ibagam anakilugan dalaan kan ka. Sinaludsot ang tinagan ko. Kit saan nga mo dagiti pasahero? Iso aday ta. Naamuan dagiti taga-LTO kulurum ti ibibiyahe ka Van. Agraman lisensyak Manong, inalada. Ay, una yan. San amabalin makisarita ka kadakwada aya? Saanen amaalada ita itinasayata sa ritaan? Awanin Manong. Agmulta tayo ti 200,000 tanagpudno dagiti pasaheros. Ne, dakkel unay mo tayo na. Isumat timbangan na Manong. Iso ka no ti multa ti kuluro mo Van. Masapol nga agbayad tayo tapno may ruwar ti Van.
Ha, kasanwarudan da ita. Dakkel unay ti 200,000 na singsingiran da. O saan tayo makabayad ngay? Apay akas ta tilangam lakay. Bakit? Agbayad tayo ti multa. Multa? Natiliw ka no ti LTO ti Van nga iman maneo ni Hero. Anya? Kat dakkel di masapol abayadan. Tapno mairwar ti Van. 200,000 ka no. Ay nawaw. Dakkel unay ta 200,000. Itangarod kat. Awanan multa ti paparan ti savings ta. Kasano nga rodan ti apartment ta? Saan pa'y analpas day, chay? Diyan mo. Magulwanak launay. Dakkel agatan ti daw-dawatin da tapno mairwar ti lugan. No saan ka no mairwar kat ipandan ija regional. No kasta nga rod. Kapilitan abayadan ta ti 200,000? Saanan maala day ta itinasaya at asaritaan lakay? Saan ka no nga rod bakit? Kulurum ti kaso tayo. Anya din nadamag ko, Mari Cristina. Agbayad kayo kanumat iti 200,000. Day ta nga rod ti pagparparikutan mi ita, Mare. Agasang man ta 200,000? Kolorum ti lugan mi, Mare. Makaparurod nga rod. Sigurado nga ada tinagpulong a pasaheros. Iso akas ta tinapasamak. Ang mga no dagiti singsingirin nyo itinangina. Makapaasar mo dagiti a pasahero. Madi siguro tirik naday ti 1,000 asingiryo, Mare. Saan mi mo idaapilpilitin nga aglugan? No apay ang nagpulong da pay laang. Masigurado nga ada tinagpulong kadagiti taga LTO. Anya nga ro ti plano yo ita, Mare? Bayadan nyo ti 200,000? Huwag, Mare. Kapilitan Tano saan kami nga agbayad? Saan min mairwar ti Van May? Ay. Sayang dayjay. Dakkel alugi yo ta 200,000, Mare. Ngam no nangala kayo iti permit, saan siguro mapasamak ti kasta? Agasam man ta 200,000, Hero. Iso ti masapol ang mabayadan. Tapno mairwar ti Van, nanang. Dayta ti bagbagak kadamanong mo. Idi pa'y asang kaibagak ang mga lada iti permit. Tapno legal da. Tapno awan matlaang ti pagdandanagan da. Ang agpatangkan dan tumod. Ay nawa, di da nagayatan di kasi napasamak, nanang. Di da lang kaya tagastos para iti permit. Ta kayo hitdi mo. Wan, saan daan nagayatan? Ngam no inaramid da kumati husto. Saan kuma mapasamak ti kasta? Awan kumati parikot da ita. Alpaso, nanang. Anya timbaga ni Manong mo. Kaano ngagbayad da? Diyan mo, noon niya tinagsaritaan da ni Manang Cristina. Ay, awanan. Mapanmatlaang itimulta tinaurnong akwartada. Sapay agpatpatakder da iti apartment. Awanan, nanang. May sardeng pailaang tawanan ti budget da. Di da mo ngamin ammo ti dumngag. Anya ngay lakay. Alaamon ti Van tayo ita? Huwag bakit? Sayang ti 200,000. Awanan ti maramidan tayo. Panagpudno mo din nagiti pasahero. No di da ko managpudno, saan ang mapasamak ti kasjay? Dahil tangarod. Mawanan at analpasan. At dati ebidensya dagiti taga-LTO. Kapilitan nga agbayad tayo, ta iso ti adday tilintag. Naimbag ko tatilaang may saavan tinatiliw da. Maipasardeng pa'y nga rod at apartment no kasta. Wala na, maituloy na daman ng ti kwarta, bakit? Tinapatag ita, kat mairwar ti may saavan tayo. Naimbag man, ta in-release dati fanyo, anak ko. Wala nga dakil ti pinayadan may tapno lang mai-release da ita nanang. Makapaasar dagiya pasahero. Nagpudno ang tumot ngamin. Kasta talaga ta isumot ti adda iti lintag. No saan da nga agpudno, di iso damat ti dakas. Oo na yun, di kasi mapaspasamak. Idi pa'y ngamin nga ibagbagak kada kayo. Ngam didak mat ipangpangag. Inuray yu pa yakas ta ti mapasamak. Ita, anya ngayon ti plano yaw. Di mi pa muna na. Mangala kayo kit di ti permit yaw. Tapno legal ti panagbiyahe yaw. Tapno awan matlaang ti pagdandanagan yaw. San kami nga ta magastusan mo kasta ti aramidan mi nanang? At dalat ta magastos yaw.
Ngam tinapatag kat awan ti pagbutngan niya. Kan maysa, saan ko maasobra ti singiryo aplite, tapno saan akaasi dagiti pasahero siya. Choice damot din aglugan da na. No saan da kabailan abayadan ti singsingirin may. Aglugan da langan iti sa bale. Ay nawaw, saan anasaya at ti kasta anak ko? Saan anasaya at agundawayan nyo ti padayo at tao, tapno bumaknang kayo. Sa dino ti papanam, hiraw. Agbiyaheak na nang? Ibiyahem ti vandamanong mau. Wine. Ay nawaw, ipilit yumot. Di kay mabutang numatiliw kayo manan, kat makaswan kayo iti koloram. Kaya't yumanan tagbayad iti 200,000. Ay nawaw, relax ka dilang na. Addan ti permit damanong. Nukasta, inlakad dagaya man. Una nang, nalpasa na. Sigurado ka, ang mga nukon ko namlaang dayta. Saan Pudno ti pagpak na nang. Mabali na yung tagbiyahe. Urad na nagitilti awanan ti pagbutngan may. Awanan ti pagdanagan may tunggal agbiyahe kami. Nasayat mo ta nakaamiris dagijay atat tao. Inuray da pay laeng anamultada iti 200,000. Impasardeng yung matgayam ti patpatakder yung apartment, mare. Kapilitan mare. Kasla agrugrugi kami manan. Dakkel met ngamin ti 200,000 anapukaw kada kami. At least ita, adamatan permit yo, mare. Awanin pagdanagan yun nukwa. Sa bagay mare. Kansaanan asang aribo ti singsingiran may. 600 laangon. Ay kat mayat maragsakan dagiti pasaheros yo, mare. Isuna laang tanabuntog ti panagprogreso ti biyag no kastoy. Ti panunutom ita, kat legal ti panagbiyahe dahiro kan Kevin. Won ki di mare. Ano sa nyo, mare? Makaurnong kayong tumanan. Masukatan to tinalugi kada kayo. Sapay la kumata mapasamak ta imbagam mare. Sigurado day ta, mare. No legal ti pagkwartaan, kan nagagat ka, addan tulat ta, mare. Agyaman naklaunay iti kastang imbagam amare. Uray kasanukat na lag-anan tirik na. Kumusta ngay lakay? Ada ti pasahero? Adua bakit? Di, napuno man ang tivan. Huwag bakit? Uray ti van nga ibibiyahe ni Hero. Ay nawaw, nagsiyaatan no kasta lakay. Huwag nga rod bakit? Makabawi tamutlaan kadagiti lugi ta. Mano abulan pa Sapay la kumaa, takanayon nga ada ti pasahero. Adda ka asi ti Diyos bakit? Di nabaybay anda tao. Ammo kamasukatan dumutlaan dagiti nalugi katata. Nang runa pa ita, taligalan ti panagbiyahe me. Ay nawaw! Di mo gundawayan ti padam a tao, tapno agprogreso ti biyag mo. Laglagi pam, at idakas nga aramid, kat kagura ti apo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.